Yes guys, muraho mumeze neza inshuti zanje, muraho murakomeye. Reka ndabaramutse mwe muhereye mu Burundi bwa Nyaburunga, ariko kandi ndamutse n'abari hanze. Ndabazana ica kiganiro nabemerera cyuko woca amafaranga canke woshora amafaranga kuri YouTube ntuhombe. Mm, muri YouTube ntuhombe. Abantu benshi barashaka gushora imitahe yabo kuri YouTube, ariko ugasanga bagira intambamyi ijanye n'uburyo aya mafaranga yabo atoherayo. Iyi rero kubera ko ari ingorane jewe nzi, niyo mpamvu navuze ati reka murazi nkunda kubafasha ibijanye no kwihangira imirimo, ku bijanye no gukereya nka YouTube account ku ruhande rwawe. eh, ariko uyu munsi kumbure novuga ko bitandukanye gatoya, kuko murumva yuko eh, urumva ubu tugomba kwigisha abantu bagomba gushiramo umutahe munini. Umutahe munini, hari abantu bavuga ati jewe gushira amafaranga ahantu ndabifisemo ubwoba, mba nanka guhomba, burya amafaranga yanje ntiyoherayo. Nivyo ngoma muri make ni kubacira agace ndabavunira akagohe, ndabereke ibyo mutari muzi. Niyo ntumbero y'umunsi. Okay. Ku muntu mushasha yabankurikiye, nitwa Daniel Mugisha, nubwo ntakegeranya ko muri benshi abankurikiye ko munzi. Hanyuma nk'uko bisanzwe nkunda gufashanya namwe canke kubigisha ibijanye no kwifondera ibikorwa by'iterambere canke kwihangira imirimo. Niyo mvugo bakunze gukoresha, kwihangira imirimo ku bijanye no guca amafaranga kuri YouTube canke abari Facebook, bivanye naho baba baherereye abo bantu. Uyu munsi rero haruhande yaha, reka ntange n'amahirwe ku bantu bashaka kugira join canke kwinjira muri Zoom, abashaka kubaza ikibazo bakaba bafise ubwo buryo binjiremwo, hanyuma uburyo wowe afise nk'ikibazo ashobore kukibaza umugabo ndani muri Zoom. Vyogenda gute rero ngo umuntu ashora amafaranga muri YouTube ntahombe? Tumaze kubona abantu benshi baza bavuye Amerika, Uburayi, bakaza gushinga ama YouTube mu Burundi. Sininda kuyavuga kubera sivyo bantumye, ariko ni menshi no kuri nawe ndazi ushobora kuyazi, nimba utanayazi umenye ko ahari. Bakaza bagashira amafaranga, bagashira imitahe, ndavuga mu Burundi ariko si no Burundi gusa. Hanyuma bakugura ama YouTube, bagashira imitahe, bagatangira gukora ibikorwa vyabo ama TV online canke n'amaradiyo nashaka. Hanyuma ugasanga mu minsi mikeya birugaye, ntibiriko birakora, ntibariko barinjiza amafaranga. Bamwe bagatekera bagasubira inyuma, abandi ugasanga bariko baridoga ati nta cavuyemo. Ibi rero bifise ico bivako, bifise insiguro ndende niyo ngomba kubahereza. Ndabereke nimba ugomba kubikora uko bikora, kandi ukabikora ntuhombe. Ku busanzwe urashobora kubikora n'ukuri kandi ukabikora neza ntuhombe, ariko iyo ubikoze nabi vraiment sindababesha ntushobora kunguka. Gusa uko bikorwa kumbure nimba utarubizi, ngomba ndabikwereke uburyo wokora vraiment ntuhombe. Ndahari kugira ngo ndabafashe nk'umuntu asanzwe uri mu YouTube, mu YouTube kandi yabigize umwuga. Ibintu nkoze igihe kinini, urumva ko ndabizi kandi neza. Niyo mpamvu rero ivyo nakubwira n'ibintu mba mpagazeko n'amaguru yanje yose. Okay, reka mbanze ndabafotorere iyi link, nayishize kuri description. No,
oya ni muri ndayipininga muri comment, hanyuma umuntu ashaka nko kwinjira ari icyo azaza kubaza, ariko byose ntagire icyo mbaza kuko hariko pin, hakabako ndayipininga, hariko passcode, hakabako ID, muri commentaire byose biriko, ushaka kwinjira nkakwemerera kwinjira muri Zoom tukaganirirayo, ari ikibazo ukabarizayo bivanye n'uburyo bwawe wifitiye. Okay, ndaduze ku ijambo rero, uwo bikora gute ngo ushobora umutahe yawe kuri YouTube ntuhombe? Nkigira ngaha nyene nababwiye ko hari abantu babishiramo bagahomba. Ica mbere, nimba ugomba gushora amafaranga yawe muri YouTube, ubanza guhitamwo ko ari wowe ugiye kwikorera canke ko ugiye gukoresha abakozi. Wowe ugiye kwikorera utagiye gukoresha abakozi, ufise mirimoye yo kutazohomba, ariko ugiye gukoresha abakozi ushobora guhomba canke kunguka. Ahubwo reka tuvuge rero kuwoshiramwo abakozi muri YouTube. Ushizemo abakozi, kubera ko abantu benshi batabizi, bumva ngo kuri YouTube baraca amafaranga, agaca ashoramo amafaranga menshi arenze ukwemera. Nimba arondera abakozi akarondera abakozi imbere banashaka benshi, canke umukozi nawe yumva ngo namuhaye ngo nakazi ko kuri YouTube, gukora kuri YouTube TV online, akumva ko ari akazi kahatari, akaja gusaba amafaranga menshi. Icyambere ngemaze babwire nuko YouTube itanga amafaranga makeya, ariko kubera wa mugani bavuga ngo isorosoro igwira ivuye, niko bavuga shegwira ubwishi igwira ivuye. Utwo dufaranga duke duke iyo uri kurakora ushiramwe inguvu duke duke mwico gihe tugateba tukaba twishi. Ntihajye ubona hari abantu bashaka guhembwa 100 ry'amayero abari mu mafaranga yo hanze, ushaka ku 1000, ushaka 5000, ushaka 10,000, wanashaka n'abihembwa bivanye n'ibihugu barimo by'amadolari canke by'amayero. Uraregera amafaranga ukeneye wifuza urahembwamo. Ibi rero iyo ubigiyemo utabizi, uno muntu aje gukorera ashobora kwijejera kibaza ngo uri kurinjiza aho utari kurinjiza. Nk'akarorero, uri nk'ahantu uri kurakora udashobora kuronka views, uri mu Burundi ukaba uri kurakora ama video, ukaba ntushobora kuronka n'imiburiburi views 1000 ku munsi, udashobora kuronka 1000 n'imiburiburi abantu 1000 bakuravye. Iyo YouTube ndakubwiza ukuri, nubwo uri kurayikora iracari ntoya, ntiragera hizo amafaranga kugira ngo wunguke, ntibikorohera. Ngaho uracari mu rugamba rwo gukuza iyi sheni kugira ngo imenyekane, nturagera muri wa mwanya wo kuzotangira guhembwa amafaranga. Ibintu bisabwa kugira ngo utegeye guhembwa, niyo wabikwije, nibajya ba subscriber 1000, abasabone nibajya ba watching time, amasaha warabwe 4000. Ibi niyo ubikwiza uri mu Burundi, sivuga ngo tuzaronka amafaranga, habasigaye kugwa n'urugamba rw'ibintu ushirako kugira ngo birabwe, hanyuma uronka amafaranga. Nk'ubu ushize ko video dufate ntirabwe, nubwo bakwemereye kuba monetize, nta mafaranga winjiza. Mugabo ushize ko video ikarabwa, ko bakwemereye monetize wakwije ya masaha 1000 na watching time 4,000 na subscriber 1000, aho urashaka kwinjiza y'amafaranga. Uko bitarabwe ntushobora kwinjiza y'amahera, wobura umisheni kandi mu by'ukuri ikabiri ngaho, ukaburemewe na YouTube kuba warinjiye muri partner program. Mugabo ugasanga amafaranga uri kurinjiza ni makeya mu by'ukuri, kuko YouTube udakwije amayero 70 ntiguhemba, ihera ku 70 mu kuguhemba. Ukwije sebutani y'amafaranga yawe uciyaguha. Aha nibaza ko tuko turumvikana. Kuduga ushaka kuregera ngo je ku YouTube yanjye nzohora ndahembwa ukwezi guheze, uri kurakora ageze ku 1000 bazoyampa, atageze ku 1000 azogumayo gushika ku 1000 bayampa. Bashaka ko bikira hageze ko baguhemba bakaguhera rimwe. Rero ni muri ya nzira ibabwira ukuntu mwoshora amafaranga muri YouTube. Icyambere ni kwanza ukaraba nimba ugira ukoresha umukozi
ukuntu YouTube yawe bihagaze na content ukora. Ubanza gukora ibiharuro ukavuga ati okay, umukozi mbwirizwa kumuhemba amahera mateya mu ntango. Uciye uhonoka ngo nuko ngo ugiye ku YouTube injiza amafaranga makeya. Nico kintu ca mbere naje kubabwira. Hariho n'abantu batangira kuyikoresha bagatangira no guhembwa, babonye amafaranga ihemba yinjiza bagasha bivamo. Bagasha biheba bakavuga ati oya, aya mafaranga ni makeya, bagasha biheba. Ariko haje nyine unaniriwe niho ubwira uca amafaranga. Wewe wumvise ko ari undi muntu ashobora kubaca 1000, nawe ukabona urabuze n'ijana ugacuheba, uca mu menga ntuzoshikira ca 1000. Icambere uri umunebwe ntushobora guca amafaranga ya YouTube. YouTube isaba ko ushiramo inguvu, ugashirako video nyinshi zishoboka, zimwe zigakundwa izindi zizikundwe, kuko ntizishobora gukundwa zose. Nk'ubu dufate bahisemo gukoresha ibiganiro nka kujya kwamba TV yo mu Rwanda ajya komakomeye, reka mvuge nk'akaronda vuga imwe canke nka zibiri canke zitatu. Reka mvuge mu Burundi kwanza, mvuga mu Rwanda kubera iki, reka mvuge Burundi kuko ndi Umurundi. Mu Burundi turabona hari udu TV turiko turagerageza kwihagararako nka silent vibe, silent canke ya hosi irakoze, nimba ari rosi ndakoze, canke nk'iyi umukubito imwe iherutse guha ikiganiro mukuru w'igihugu, ndabe nk'iyindi gabasha igerageza nta yindi muri gerageza cane kiretse nimba ndazibagiye. Ariko hari TV zishaka kuri zine ntihenze mu Burundi, TV online zigerageza gukora neza, ukabona ko zironka ama views, bigatuma ukabona ko vyotuma ino chaîne ishobora guhemba umukozi. Ariko nimba ushaka ko video no kuri nturabwe ibihumbi 10. Nkara focus narabona Isaac TV yarakora neza nawe, gusa views ziranahindagurika mu bimenye. Uyu munsi aronka views ejo kakibura, uko kwezi ukaronka views mu kundi kwezi ukabibura. Habishaka ibintu bigakundwa bakaraba televiziyo yawe, mbere na YouTube igakora ikasuggestinga abantu iyo chaîne yawe kubera kuri kirarabwa cane. Mugabo iyo imanutse hasi ntibakuraba, kandi nta ngorane ubu urashaka kuronka 100 ku kwezi, mu kundi kwezi ukazoronka 50. Mbanze rero bose kuti kiganiro kiza guhera isaha neza yuzuye nca ndabakatira. Utazoba yabajije, utazoba yafyenze kuri hano kuri Zoom ngo yinjire, ntazoba kinjiye. Ufise ikibazo urinjira muri Zoom ukakibarizeyo, bisaba ko ufise amayinite menshi aja kuri YouTube mega zagutse, ndazi ntibinoroshe mu Burundi. Ari niyo mpamvu ushobora no guhamagara kuri ya WhatsApp, reka ndayugurure ya WhatsApp yacu ukabaza ikibazo. WhatsApp nayo sindayishize muri ntuzi kandi yatse. Ihangane WhatsApp ngiyi ndayakije, sinayakije mu Rwanda yakije kubera ko mushaka gushaka kubaza ikibazo, ushaka kubadaranza kubaza. Nuko hano riri gituma ndiko ndababwira bino bintu bantu banje, ni kugira ngo mumenye ukuntu ushobora kuzoshora amafaranga ntuhombe. Wowe bakubwiye ngo muri YouTube harimo amafaranga, ugacuza ukavuga ati yego nyesha amafaranga, hanyuma ntuharure neza, ugaca ushiramo abakozi 2-3 bose bakeneye guhembwa, umutahe washize mu vyuma, ukabikora utabanje guhanuza, mwico gihe ntuwunguka. N'imiburiburi tegura kamera nziza kugira ngo ntuhombe. Ibindi ko ndababwira muzokora, icambere banza kwishiramo ni kumva ati okay, ngomba ntegure kamera nziza. Ibihenze mu vyumve, kamera shaka gushika no $5,000, $1,200,000, kandi ni nkushobora no kuronka kamera y'amayeri 100, $400 vy'amarundi ukayironka. Urumva kuva ku mayeri 100 gushaka ku mayero $1,200,000, no, kuva ku mayeri 100 gushaka ku mayeri 5,000, ni kuvuga ku $100,000 ni gushika ku $2,200,000. Murumva ko cyaguzwe $100,000 vy'amarundi ni cyaguzwe $2,200,000, murumva ko bitotanga imagisa. Ugomba ibintu bisa neza rero, hariho kuba ufise kamera no kubise project zo kweditinga. Ariko ufise kamera zibi niyo kweditinga nta kivamo. Bisa kugira kamera nziza n'imiburiburi bigura nk'igihumbi, n'imiburiburi cama igihumbi pe. Udasha kamera y'igihumbi niyo ushobora gukoresha ibintu bya online ikazana image nziza pe. Udakoresheje kamera nziza biba bigoye.
ntushobora kuronka abantu baza nk'akazi ati izo zinababwiye canke urabona no mu Burundi hariho nko mu Rwanda nk'urya nk'ama image ya Isimbi TV urabona ko ari ama image meza harya barakoresha kamera iruhande ya kamera agashashira muri projet Adobe icya kiganiro akagihindura isura akaceditinga ku buryo umuntu akamusiga image zikaza zisa neza ku buryo n'uwaje kuguha ikiganiro yiravye mu kiganiro mu nyuma aza kubona ko icya kiganiro gisa neza. Abantu rero natwe dukunda vyiza usanga abantu warose bashobora gukurikira kubera ko babonye yuko za image zawe zisa neza. Rero ntubibaza ngo telefone iyi bantu banje urabona telefone iyi ishaka gukorera umuti ikaguha video bisumbane ya kamera nakanatsinda mumenye yuko ubu hariho telefone zisumvye iyi kamera nk'akarorero ubu iPhone Samsung Galaxy S23 S23 Ultra ubiri ku 1,800 ntihenze niba nihenze naho muri ihangana 1,800 cy'amayero ni ukuvuga ngo ni miliyoni zirenga indwi z'amarundi telefone imwe nukuri wayestaye kuri mwene aka kantu kawe ukifata kamera ukafata video na kamera ntishobora kuguha image nk'iyo iyi telefone iguha iyi kamera iyi ubiza kamera nk'izi za Samsung ntishobora kuguha image nk'iyi telefone iyi Samsung igiguha mugabo urumva ko nayo bize amafaranga ni nko kugura kamera y'ayo mafaranga ariko nka jewe no gukoresha kamera kubera kamera hari ikindi kintu isumbya telefone ariko mugabo ugomvye gukoresha iyi telefone uyifise nziza no kwigisha uburyo uyikoresha kuburyo tano umuntu amenya yuko wayikoresheje ari wakoresheje mu kamera mu gufata video ariko navyo bisaba ubuhinga kumbure wabitangiye n'umuntu bikwigisha ariko niyo ucukora ibibayabaye ikindi kintu kimotiva abantu nivyo uri kurabaha nk'ubushobora kuba uri kurabaha ibiganiro by'ijambo ry'Imana abantu bakabikunda ijambo ry'Imana no muri ico gihe abantu banje ntimumva yuko uri kuratanga ibiganiro by'ijambo ry'Imana abantu baragukurikira uri kubigisha business nk'uko je ndiko ndabigisha hano uri kubigisha business kandi n'ikintu cy'akamaro kino kintu cy'akamaro ariko nabigisha rero ntibashobora kuriha ucyumviriza kuko urumva ko uko cyoba kisa cyose niyo video yoba utanaboneka ivyo uriko uravuga baravyumva ni ivy'akamaro baragukurikira abantu bafise don nyinshi hari abafise kina comedy abafise kwerekana uburimyi ubumekanicien ibintu byose tuvyite content iyo ariyo yose ushobora gukora iyo ariyo yose aho uri hose kandi bikagenda neza ni muri ya ntumbero yo kubereka uburyo ushobora gushora umutahe muri YouTube ntuhombe ufise ingabire yawe ukayijana muri YouTube ntushobora guhomba uvuze kamera telefone ibi ndiko ndakora ngaha murabona ko ndi muri office yanje na studio ego ndaboneka ndafise kamera hariya ndafise n'iyindi ariko na telefone ishobora gukora nk'ibi ibi niko murabona ukayihagarika hariya telefone ugashira live ukaganira ikakubona icyo bashaka murumva n'ikintu ubaha abantu n'ikintu babwira so kuvuga ngo wewe bashaka witukuje wagize nte ari ibyo hoho twese twogenda twagura ya makamera amwe y'ikiyo amafaranga ntitwoyagura zimwe zikugira umuzungu niko bidakenewe wewe nimba waje ngaha gutora icyo ukeneye urakibona hari witwa Albert mbona asabye kwinjira muri Zoom mushobora kumushiramo tukumva nawe ikimugenza Albert naguhaye winjire twumve kumbure nawe ko hari akantu waba uje ushaka kugira ngo usangize abantu nuko nimba muri ko muranyumva rero mwebwe bantu muri mu Burundi nabahaye ahantu mushobora kwinjirira Albert karibu ufise icyo ugomba kubaza ni muri kuranyumva Roberto
we winjiye kandi nifuza ko vugira abantu icyo ugomba kubaza hanyuma tukabandanya kuvugana nimba uri kuranyumva. Nuko ndiko ndababwira rero ni Albert niba ariko aranyumva araza kuvuga, je ndiko ndabagira inama ndabereka ukuntu ushobora gukora ibintu bikagenda neza, ugashora umutahe wawe n'ukuri kandi ntuhombe. Reka mbanze ndabe muri commentaire hano gatoya turabe ukuntu reka mbanze ndabe muri commentaire hano gatoya turabe ihangane ndiko ndiyumva. Reka turabe hano muri commentaire ibyo babajije. Murakoze ku nyigisho zanyu Daniel, merci. Yaga merci. Ibi bintu nivyo biba bikenewe kugira ugwaruka dupfunguke amaso. Yes, hariho abantu batazi. Albert ndabona ntariko aravuga. Albert utariko aravuga rero ikintu cya mbere ndagukurako, kuko ndabona uwo buriko urasamaza abandi, kuko utariko aravuga nta mpamvu yuko nta mpamvu yuko woza ko hanyuma ntuvuge uriko urasamaza abandi bantu. Ufise icyo uvuga aho ni sawa, urinjira ukavuga. Hariho abantu bavuga yuko ushoye amafaranga muri YouTube uba ugiye kunguka yandi ataco ukoze. Ndasubiyemo kandi keshi. Ugomba kugira ngo wunguke amafaranga kuri YouTube, please, ugomba kunguka amafaranga ubanza gushora yandi. Ubu ufise ibintu abantu bagukurikiye. Abantu n'ukuri ntibagoye. Abantu bahaye ibintu barakuyoboka n'ubutangaro ugatangara. Abantu bashaka yuko wowe ubaha ibintu wateguye bakeneye, hanyuma bagaheza nabo bakakuyoboka. Mugabo ukereye YouTube ntushireko video, ntugire icyo babwira, nta kintu uronka. Reka nabwira ikintu gitangaje. Wowe ushobora kuba ufise don yo gutwenza, ukumva umenga ntushobora kubikora. Umunsi wotangira ukabikora wotangara ubonye abantu buze naho bakwiza. Hano ndafise abantu n'ukuri babiri bantangaje mu bantu niko ndafasha. Babiri vraiment. Umwe ariko arinjiza amafaranga, undi ntatangira kwinjiza, ariko umuhati bafise mu gukora nukuri kw'Imana baratangaje, siniko ndababesha. Umuntu yatangiye ngaha avyumva ndiko ndavyigisha, nkabwira abantu ati nyaboneka ubu ibihugu bindi nk'u Rwanda, Uganda, Congo ni ibihugu biriko ugwaruka usanga bakora kuri réseaux sociaux rukinjiza amafaranga menshi cyane. Mwe nawe mukishinga kuza mwiraba gusa, aho kugira ngo mutangire izi business za online zishobora kubaha amafaranga. Haza ibintu vya forever vy'ama bitcoin, ukaje no kugurana amafaranga ngo uriko uragenda gushiramo amafaranga kugira ngo uze wunguke. Ngo zana babiri zana batatu, bijya sivyo. Kurya ubugire wibwe. Amafaranga uyakeneye urayakorera nejo bundi. Bijya n'ivyagusa ushaka, ugomba gushaka umutahe ngo wunguka yandi. Rero niyo wokwibwa ntuzurire, kuko washatse ibyagusa. Ushaka amafaranga yakorere, kora video, uronka ivyo wigisha. Nimba uzi gutamba tamba. Ibaze ko hari abantu ngabo bazi gusirimba, mukamuzi gutamba igisirimba. Mu rushengero ukagenda ukirigura vunagurika utambira abapasteri bakegeranya amafaranga. Wewe ntushobora kuvuga ngo reka nanje ngira igisirimba nanje nsirimbe kuri telefone yanje ndagapostinge kuri YouTube ndonka amafaranga. None vyo gutwara iki kubikora ivyo bintu? Ariko ico ni kimwe mu bintu byinshi nshobora kubabwira ushobora gukora, hanyuma ukagera kw'irihangiro ryo gutera imbere mu bintu bya YouTube. Ikintu gusa nababujije ni kumva ngo ndagiye kuri YouTube ngiye kuyora amahera. Oya, icambere uko ushira ko video niko bakumenyera. Utangira ukereya video, ukereya channel, ugashaka video ya mbere ya gatatu, ukaronka umusabo umwe babiri batatu kuduga gushika kuri benshi, gushika naho uzogeraho uzoronka amafaranga menshi canke aba followers benshi n'aba subscriber benshi mu buryo utaruzi. Rero bisaba ko ukora intambwe ku yindi kandi ukora buke buke, kandi ukabikora n'umurava. Urambiwe
iyo ugeze aho urambirwa menya ko warushikiriye amafaranga ugomba yakoreko. Abantu benshi barakereye isheni amaze iminsi atararonka abamukurikira agaca heba akumva aracitse intege. Harya amafaranga urayasize kandi muranyuranye, wagira uyakoreko urayasize. YouTube ni ukuri wifite iyo ngabire yawe ni ibintu byoroshye cyane gutangira gukora, ukazoteba ukazoyaronka, ntucu yaronka pe. Icyo kintu ni uzogenda azi ngo ndaje muri YouTube ngo nce nyora amafaranga, mana yanje ndaguciye intege, ndiko ndakwigisha mu Rwanda naguciye intege. Uvuze ngo uragiye uciyora amafaranga ntayo uzobona, urabanza ugakora kwanza kugira ngo wasabwe 1000 biragoye, kuko abantu baza bakuronka umwe babiri batatu, hari igihe ushobora kuronka mu ndwi imwe. Uyu naramupostinze mu seze umwe namuguriye YouTube channel mu minsi heze, mu minsi mikeya yarose subscribe 1000. Ibintu bitangaje cyane. Yararose abasubscriber 1000 mu mwanya mutoya cyane. Ubarekanyana n'amasaha kugira ngo atangire guhembwa. Rero ivyo procedure yo guhembwa iyo si yanzanye uyu munsi, biya byo kurondera ama AdSense, kugura konti ya banke, ivyo ni hanyuma. Ariko ndiko ndababwira uburyo woshora amafaranga ntuhombe. Ushoye mu buryo bwa mbere bwo gushiramo umutahe wawe nivyo, ariko abakozi bagiyemwo muri iki gikorwa cawe ntubahembe menshi mu ntango, oya. Ahubwo bene ngombwa babwira bakihangana nabo ukavuga ati kwizotera imbere niko nanje nzoza ndaguhemba, kumbure nduza agashahara mu ntango ukabaha make, ariko uko itera imbere, uko urabwa, uko bakunda, uko bagukunda canke bakunda ivyo mukora, akaba uzoguma ubongera. Mugo mu ntango ucushira amafaranga menshi, uri karakora wewe avuga ngo ndiko ndakora, ntarabe ko ivyo yakoze yashize kuri YouTube atacyavuyemwo, kuko YouTube uhembwa n'ibyo wakoze. Iyo ukoze ibintu uri muri monetize bigakundwa ukaronka amafaranga menshi, aho ucuronka amafaranga menshi. Ariko bitarabwe ukabura amafaranga, ushobora amafaranga ukora naho mba umukozi, ugumye ukora amafuko umuhembarira usanga biko urafata amafaranga yawe nkuko umuntu uramugabira ari harya cyo karakora. Bimvikana ko rero ibi bintu mu bikora neza, ntutwagwa n'ibishobisho, ahubwo icyambere abantu benshi bo kwirondera mu ingabire, kuko nta muntu adafise ingabire n'ukuri. Jewe sinarinzi bwa mbere ko ibintu bikora, nkaza ngaha nkakuganiriza nkatangira kubwira ibi natangiye nanje mbaza, ndatangira ndaja kwiga ndiga ndabimenya, ntangira gukora gutya. Urumva nawe kubera utokora kandi bishoboka gucika intege. Abantu benshi baca bacika intege ngo urumva je ngo sinabishobora, ngo hengo biri mu Congereza, ngo hengo biri ngo mu Gifaransa. Jewe nahisemo kubakorera content hano, ntakoresha Icongereza kandi ndakizi. Urumva nta kindi kintu mvuga, ndababwira mu Kirundi kugira ngo tucumve neza, duhurize kuri byose. Sofu nyene haje ka kantu usanga kagoye, ukumva ngo monetization, ukumva nta kuntu kivuga canke nyene atuzanga tugoye kuvuga ko mbure mu ndimi zacu kubera ko ari zitikwiye. Ibi navyo nibaza ko ari ibintu bisanzwe. Mugabo kenshi ivyo bintu vy'ingenzi turiko turaganira ndabikubwira mu Kirundi kuko nico ciwacu. Niyo mpamvu mbere banashaka ndazi abantu benshi barankurikira, kubera ko mu by'ukuri ibyo mvuga babyumva 100%. Ubundi ugiye haje ukazusimba ibintu uguma uzuvuga za terme z'Igifaransa z'Icongereza, nyene nawe uravyumva ko byuhurazana, nturi ko amahirwe bose kugira ngo wumve neza cya kintu uriko urababwira atanumwe avuyemo. Okay, nuko rero reka turabe ikindi twavugana. Ushoye umutahe muri YouTube ushobora kuwushora ubwa mbere, ukagura bya bintu bita views canke subscriber. Iki kibazo nimba mwari no kukimbaza muri commentaire, reka mbanze ndakivuge ntarasoma commentaire. Muhora mwumva ko hari abantu bagura aba subscribe, hari abantu bagura watching time. Iyo ufise amafaranga mu minsi ya mbere ucugurira isheni, urashobora kugenda ukagura watching time. Watching time ni kuvuga, ni imwe nashaka kuvuga mu Kirundi, nuko bivugwa, ariko ni amasaha umwanya warabwe kugira ngo uzuronke uburenganzira canke uzugere ku ntambwe yo gutangira guhembwa amafaranga. Izo watching time rero bisaba ko ukiza 4,000. Ariko nk'ubu uguruye isheni ukabona izo watching time ntushobora kuzozi kwiza vuba, urashobora gukora video
hanyuma iyo video ugaca ugenda kw'isoko bagurira ko watching time ukagura, hanyuma izo watching time ukazironka ivyo 4,000, canke abasubscribe bamwe bakora sabone kubera ko ubona utazoba kwiza vuba, uvuga ati ngomba ntangire kw'isheni ifise abasubscribe 1,000 na watching time 4,000, ugaca ugenda kw'iryo soko ukagura ibi bintu. Iryo soko si rya bose, nka je ndashobora kubigufasha, ariko si ukuvuga ngo bone bose baca babishobora. Hanyuma ugaca ugura ivyo bintu bikenewe, ukabanza ukabigura ukabishira ngaho. Abasubscribe 1,000, watching time 4,000, ugaca usaba YouTube kuguha monetize. Umaze gushaka video nka 5 canke 6, ugaca utangira gukora isheni yawe uri monetize. Urumva washize umutahe wa kamera canke nimba ari telefone yawe n'umutahe wa watching time na subscriber, ibintu bibiri washizemo umutahe. Bino bintu birashobora kugufasha navyo kutangira gukora akavyuzi kagiye ko kavara. Urumva washizemo umutahe naho, ariko udashoboye kubigura amafaranga kuko birahenda, niho ukoresha aya mahirwe yawe yo kwironderera ivyo ushirako bimotiva abantu, akaba ivyo bizoguhemba. Watching time ishobora gutwara 200 vy'amarundi, abasubscribe bashobora gutwara 200 vy'amarundi. Dushize mu madolari usanga ari amadolari 55 gutyo. Warakereye isheni yawe ukayikora neza, urumva ko $100 ishobora kuguha ivyo bintu, hanyuma 200 vy'amarundi, ukenda kugira amajambo makeya ugaca uhera ngaho. Kandi ntibanegose n'ibintu bigwa online ukabigura uko nyene, canke kumbura imboro nk'ubu hamusi yaho sinobimenya, abantu bafasha abandi bantu bafise uko babigenza, ariko mugabo je ndagwaye akarorero kandi ni minimum ngaho nta kibura. Reka tuje tubandanya turabe mu bibazo. Ugira ikibazo wese ambaze muri commentaire, ushaka kwinjira rafyo ndakore link hepfo yinjire, ndashize ko link, canke ushaka arahamagara kuri ya WhatsApp yanyu, kuri WhatsApp yanyu iri ngaha. Sinzi ko nayo noyibaha, kumbure abashaka guhamagara bakabaza ikibazo, kuko ndashaka ko mubaza umuntu. Iyi video washa ndayipininga ndayishira no kuri YouTube kugira ngo ntimuze mu buryo ngo ntimwavyumvise. Utambajije ntazoba yambajije, kandi utambajije uzoba wihombeye kukumbaza ndamwishura neza. Reka tuze hano turabe. Reka ndabereke nimero de telefone. Iyi ni WhatsApp. Muirabe ngaho mwandike turasaka 58 46 58 34. Okay, ngiyo muri commentaire mushobora kuyibona, nayishizeko nayo ishobora kubafasha ko kumbure ubushaka nko guhamagara yohamagara akabaza. Reka tubandanye rero dusome commentaire. Hano ndabona abantu banditse bavuga ngo tubandanye dusome commentaire muri pochette mbana ico kigorana. Okay, commentaire: ibiganiro biteza imbere ugwaruka nivyo tuba dukunda, ni navyo n'umukuru w'igihugu asaba. Hama tubwire ukuntu bakleya YouTube channel. Okay, Vincent, nyandikira kuri WhatsApp iyo shize ko ngaho haca haza link. Izi link ziriko amavideo nariza kuri YouTube ndiko ndigisha nko kunyene vyimbitse, usanga zifise nk'isaha 30. Izi link rero ziranditse ko ziri mu Kirundi, urazikirika ko zanya kuri YouTube video uraba ukuntu navyigishije, ukuntu bakoreye channel ya YouTube, biragufasha. Hanyuma nimba nawe ugomba ko ndabwira amajambo makeya, ntega amatwi, ni wifate video na telefone yawe wirecording uheze ikija muri galeri. Imaze gushika ico ugenda muri galeri yawe ifyonde ko nk'ugira urungikira umuntu, ucuhitamo kuyirungika kuri YouTube, uzoba washizemo amafaranga ashobora kugutuja kuri YouTube, ni kuvuga za MB nyinshi, nk'amahanga 5,000 canke 10,000. Uce urungika nk'ugiye kurungikira umuntu mu gucuhitamo YouTube. Wize kuri kajya ka option ka YouTube cyo kugira ngo nubwo uhize kuri YouTube nyabona nta konti ufise, wowe babwira mu Congereza mugabo ucuguma wuzuza ibikenewe ti okay, bashabwira ati create account, ushe uyita izina, hepfo tishirako nimero, umutwe w'amajambo w'iyi video ushizeko ushireko, wicuza uko uraza wemeza
konti uzoba uyirose mu kanya gatoya. Ikizoba gisigaye kumbure ni nko kuzogira ibyo kuyikingira biki n'ibiki, ibyo birakenerwa. Ibyo ni hanyuma ni bita two step verification, ibyo ubigira ko mu nyuma mugabo ubu ni bwo buryo ndaguhaye bworoshe bwo gukora konti. Ubu nyine two turavugana ugacuronka konti. Ikintu cy'ingenzi, ntudushire kuri YouTube video y'undi muntu, ushira ko gwawe please. Ushize kuri undi muntu ntayo konti uzoba ufise kuko umwanya bazoyugara yawe. Uzakavuga ngo uragakonze waza kuri YouTube kundi musi gwawe kora gwawe. Ndasubiyemo gwawe please, uko imeze kose iwawe. Ari wundi muntu naho ugira twatu ko dushoti tumwe dufise amasegonda tukwiza n'umunota, byibuze ufise amahirwe yo kuhamara iminsi mugo navyo nyene ushobora kutabihemberwa niyo ugera aho guhemba, ariko ukoze gwawe ufise amahirwe. Reka tubandanye aho rero ushobora kubikora nkuko nakubwiye, kuko niyo uri kora creation kumbure ico abantu mu bicongereza, we gusa uyishize kuri YouTube bakaza ucubona ahantu handitse next canke suivre mu Gifaransa, ukabandanya wemeza niyo utokwandika ko kimwe. Iyo video mukanyiragira kuri YouTube kandi uburose konti nejo ushatse gukora indi video ugira kwa kundi nyene gusanga muza munyana gukora telefone uko ukora ni kuzumenya ituntu. Ugateresheje akantu bita YouTube studio, muze mukarabe kuri YouTube karagufasha kuza ukontrole konti ya YouTube. Murakoze, reka nshimba nsome commentaire ya kabiri. Abayo kome abongereza ati as money to make money. No, reka nsubiremo. Abongereza ati as money you make money. Izo ndoto ndazifise, umunsi umwe nzotangura kabisa. Abayo ndagushimiye wewe uri umufollowers wanje, ndakubona muri commentaire, ntaco ndakunegura, hari abonegura namanda na block mugabo wese niyo namenga nta kintu ndakubona ko kibi. Abayo comment namanda yibona. Ego hanyuma izo ndoto ni nziza kandi uzoyaronka. Ndabibutse ko maze live iminota 38, mu minota 22 nzoba maze live. Utazoba yahamagaye canke ngo asende kuri join yinjire muri Zoom, uwo bizoba bifuye nzizoba tugishobora kuganira. Ikitugora isoni biratugora kuvuga kabisa, njanye kuvuga numva bingora kuvuga biramungora bikorwa no kwandika. Nkako ndi live nashaka gusoma commentaire mugabo ibaze ko none abo gukurikira wandika ni bangahe ni bande, kuko kwandika ntaho turabona gushisa bihemba. Oya no kuri website naho ufise ibindi bintu ushirako kumbure, ariko kwandika sinokubwira ngo bizoguha amafaranga. Bisaba ko izo soni uzitsinda, hanyuma nta muntu avuga amakuru afise isoni ngo azagira ngo zifata ku muntu yawe. Bisaba ko ushira isoni, uhera isoni. Ntushira isoni mu gutukana, uhera isoni. Okay, WhatsApp nayibahaye murayibona. Use money to make money ni hands. No problem, ntaco. Bavuze to use money to make money. Koresha amahera kugira uronka amahera. It's true. Uvuze ukuri. Koresha amahera kugira uronka amahera. Nimba ushaka amahera shora amahera. C'est true. Tubandanye na commentaire ndabaramukije. Ndagusanga inbox. Oya vraiment wiguza inbox. Niyo impamvu namba nateguye ngaha. Ibi ndiko ndagusigurira ngaha, udashoboye kubimbariza ngaha, sikuba ngo uza gusuza inbox ngo mbazi ibibazo, ndakuronkera umwanya. Time is money. Umwanya n'amafaranga. Nabafatiye isaha yose yo kubigisha bino bintu. Urumva ntiwe cumbwira ngo uraza kuza mu inbox kugira ngo tuganire ibindi bintu kuri binyene. Icyo ufise umbaza kimbariza ndakwishure, kuko ibindi wishurwa n'amavideo nakoze, ibindi wishurwa na message nandika canke video nkora ngaha buri munsi nama nabigishije. Ukeneye kumenya byishije kuri platform yanje Daniel Mugisha, uhere hano hejuru umanuka hepfo aba video nkora buri munsi. Ibi ndabigaruka ko n'ukuri ntako ntakira, abankurikira barabizi. Ejo nabeze no kunta message zibari nyinshi, ugasanga mu nyandikiro wojarwa ngo hayi, ngo tuvugane, ngo bite.
icyo kintu wowe uje ngo mu message 500 mvise canke 1000 ukagomba ko tuvugana ukaza kwandika ngo hayi ngo bite none no manishura vya hayi vya bite iyo nshanda yirengana kandi nanashize ko message automatique zivuga yuko je unyandikiye atari audio nta kwishura ntanasoma ivyo kabisa iyo unyandikiye iyo message yikwitangiza imbere utazi gusoma naho nta kundi kuko nta buryo bwo gushiramo audio narose ngo ko audio cikubwira yuko ntasoma ivyanditse nibaza yuko ndagerageza no kuri rero ushaka amahirwe nayo nyene nkundi live ushaka kumbaza ukeneye canke ukanyandikira ubu nyene cyangwa ukinjira muri Zoom ushaka ukampamagara WhatsApp sinashize ko ngaho nkakwishura nta kibazo WhatsApp ngiyi iriko munsi muri commentaire please ntimuhava mugira ikibazo hama ndakurikirana ibiganiro byawe shishikara umutima wo kwiyumvira guteza imbere batoya bawe naje izo ndoto ndazifise ndagushimiye gusa naragutinya kubikubaza iyo yasha John Promise nokuri wantinyiriki nokuri nukuri uti untinyiriki ko iki nicyo kintu jewe nigisha vraiment nukuri none wewe sigura iki ko mfise ni kukifo je ndi mu bantu bafise aba followers benshi kandi bafollowingwa n'abantu benshi kandi mu mwanya mutoya kandi kenshi buri munsi ndaronka aba followers n'imiburiburi amajana kageno nka igihumbi baza je nta muntu niyo ndi ngaha live nta muntu ngira ngo followinga canke ngo kora like canke ngo kora partage wewe nk'ubuvuze ibi commentaire urabati uyu muntu hamwe n'umukora partage no kuri no bandi umuntu mubi ndabikora n'urukundo nukuri ndabasuriye mu hano kuri Facebook sindiko ndaca amafaranga nta mafaranga mpembwa ndabikora n'urukundo memezero ofra nta mafaranga ngandi ko ndakorera ibyo nkora kuri YouTube nibyo birampemba ariko nabyo sibi ndafise ibindi bintu byane nkora byo gukina amagame ibintu byo gukora yandi ma projet kuri YouTube nka business kandi yagutse ndafise nabo nkoresha bakina ama comedy bakina ama filme urumva ko nk'ibyo n'ibindi bintu navyo nshira mu mutahe byanje bitandukanye n'ibi rero amafaranga nkura hari yabakwiye hano ndaza kubafasha kugira namwe muze mugere kwiyo ntambwe n'ukuri ni kubafasha nta kindi rero ntugire ubwoba uzoza urambaza iyo WhatsApp naguhaye yandike uzoza wandika muri commentaire umbwiye ati ndakubajije kuri commentaire canke n'ubu umbaze icyo keneye hanyuma ndakwishure Emile Bimenyimana asabye kwinjira sinzi kinagomba kuvuga Emile Bimenyimana bisaba ko winjira ariko kandi ugaca unagira ko uvuga wivuga ukavuga n'icyo ushaka ko ndagufasha Emile Bimenyimana karibu Emile Bimenyimana karibu kutavuga siniko ndakubona Emile Bimenyimana kamera wayizibiye reka ndakugirira request ndagusabe ko ndakugirira request yo gushira kamera hanyuma kugira ngo ask okay nagufindi raba kantu kaje ka message kugira ngo ushike kamera wongere ubaze ikibazo cawe kandi microphone yawe nimba kuranyumva irugaye ivyo bintu byose urumva ko bigoye reka nce mbandanya umwanya utaratangira kuvuga Bimenyimana ushobora kuvuga yego murakoze cyane meze neza yego hanyuma turashimira kuri izi nyigisho yego hanyuma jewe narakoze ntuzenye narakoze konte ya YouTube hanyuma ndashobora gukora ivyo nakoze mugabo ntuze commentaire zagumye ziri desactive nashaka kuzugura ku buryo umuntu ashobora gukora commentaire mugabo vyaranse nabuze aho noca kugenda zugurura
ngerageje kwishura bandanya ushireko video nyinshi, hanyuma iyo konti yawe ifise abasubscriber bangahe, hanyuma wayuguruye ryari, nyishura hanyuma nce ndakubwira ivyo wokora. Bimenyimana aravuye ko, ariko ikibazo nacumvise, reka ndakwishyura rero we Bimenyimana, wakoze. Hanyuma adashoboye kwinjira muri Zoom kubera ko bigoye, ubu n'uburyo buri professional nabashiriyeho kugira ngo muze muraza namwe ndabatera iteka twibanire neza. Reka nshiremo kwanza ngaha soneri kugira ngo umuntu ahamagara icisona ntimugire ngo nabikabushije, isanze itari muri soneri kumbura uwo yahamagaye sinamubonye, ariko no ntabahamagaye. Okay. ubu nawe disturb on ariko disturbing gute? Hano ndafise agasheri kanje ko karankoroga. Wewe. Okay. N'umukenyezi wanje ariko arankoroga ko ariko arandaba, sintimugire n'ibindi. Hanyuma reka tubandanye tuvuga ibijanye no gufashanya no kwiteza imbere, ibintu dukeneye, ibintu ukeneye, ibintu n'ubundi muntu akeneye. Hariho ibintu abantu benshi usanga bitiranya. Guca amafaranga, kuronka amafaranga no kuyaca biratandukanye. Ubu ugomba guca amafaranga, ugomba kuronka amafaranga bisaba kuyakorera. YouTube amafaranga iguha n'abantu babashoyeho business zabo nabo kugira ngo zimenyekane. We kugira ngo ugiye kujya ntambwe nawe nuko ukora ibyo YouTube yasavye, no kuvuga gushaka video abantu bakazira umwanya muri cyo bakazikunda, gutyo ahacamo ziya publicité bakamamariza kuri wewe, bantu bakabona bya bintu ariko barakuraba. YouTube nayo ikabona kuguhemba kuri ad kuri publicité yaciye mu video yawe. No kuvuga udakoze video, ukoze video igacamo publicité imwe baguhemba iyo publicité imwe. Wakoze video ndende hajya gukora isaha yose igacamo publicité 10 baguhembera izo publicité 10, kandi hacamo zitandukanye. Rero mumenye gukora kandi mukore n'ingufu, wicaye ntacu zoronka. Sinzi ko ari cyo noba ntaravuga mu bibazo mushaka kuba mwiyumvira mushaka kumbaza. Mu by'ukuri hano mba ndiko ndigisha ibintu byagutse kandi birebire, bisaba yuko rero tugerageza kubasangiza, dushobora kubasangiza ibintu byose turiko arabona hamagaye ko mbura ashaka kugira icyo avuze, reka ndamwite karabipa. Ubwo nawe kandi nuko abantu bipa muze murasamaza abantu kubera murako ndi live, none uje kubipa wumva ushaka ko bigenda gute. Nuko reka turabe hano ndabahereze kumbure aramare barandipa, ndabahereze link y'ikiganiro. Nuko reka dukomeze. Ndi live ndiko ndakora ikiganiro, sinshobora kukwitaba keretse ufite kwiyo link ndaguhaye ubwo ucubona ko ndi mu kiganiro, ntabaye bukwikabushe. Murakoze. Hariho abantu bipfuza guca amafaranga ariko bakaba bafise niyo ngabire ntibashobore kuyisohora. Mu ico gihe rero nta mafaranga uzoronka. Commentaire nazisomye zose, nta commentaire ntasomye, nta n'ikibazo kumbure mbona mu mwambaje ntishuye. Niyo mpamvu ngomba ndabasezerere. Reka nze hano turabe muri commentaire. Daniel sorry, niho nkishika mbwira ngene no bigenza, niho nkikora, niho nkora byanse kubera nta essence.
usha wihangana iki kiganiro kiguma koraza kukiraba mu kanya uze kumva ibyo nigishije. Ubundi Zoom yananiye kweri, ariko ubutumwa nizere ko ubutumwa mwabubonye. Ubutumwa navuze ko uhamagara ubutumwa kiretse hano nyene uhamagaye ukavuga kuri WhatsApp, mugabo nimba wurungitse handi sinabonye, ubwo mbonye n'ubu nyene wanditse ngaha. Hanyuma uwundi ati ubu Misago nawe ngira afite icyo agomba kuvuga, reka tupime turabe kuko abandi byamye bananira. Namwinjije Misago, ikibazo mfise umuntu amaze kugura aba subscribe n'ama watching time acaza arahembwa gute? Ntibisaba ko kwa hoya ntibishaka kwanga ko uhembwa, ahubwo ibaze nk'ubu uguze ivyo bintu byose ukaba ntufise video uzoshirako ukaba ntiwagize. Niyo mpamvu nubwo nabivuze birya niho bishira imbere, kuko ufise content uha abantu n'ibyo babwira abantu barizana, ariko nk'ubu ushobora kubagura ntushireko video, aho utaye umwanya wawe ya mafaranga yawe. Ego bya bintu uguma ubibona waguze subscribe na watching time, mugabo ntushuronka amafaranga. Icyo cibagire, ndagusubiriyemwo, icyo cibagire, ntuzocuronka amafaranga ngo nuko uguze ivyo bintu. Igikurikira inyuma yo kugura ivyo bintu nuko ushirako video abantu bakazikunda, bazikunze ukaronka amafaranga. Gusa avantage nuko kuva uwo munsi uca utangira gukora uhembwa. Urumva ko bitandukanye cyane n'igihe wahora ukora udahembwa, kubera wabiguze uca usaba monetize, hanyuma bakagushira muri partner program ugatangira guhembwa amafaranga kuri views urose kuva uwo munsi, kuko hashizemo ugatahe ugura ivyo bintu. Utabiguze naho ni buke buke uzoteba uzobishikako. Nsigaje iminota indwi, ababaza ibibazo mukomeze mubaze. Je nashaka kubaza ingene bakingira YouTube, hama n'ukuntu dushobora kugura views and subscribe. Ibi ntavyo woshobora wewe kugura views and subscribe, ntavyo woshobora n'ukuri oyaye, ntavyo woshobora. Ni mpaka unyegere nka jewe wabikeneye ndabigufashe. Ego sorry, ndiko ndakoresha desktop itagira kamera micro, ariko ntaco Misago, mikrofone yawe yugurura nkakumva ntirikira. Siniko ndakumva kuri, siniko ndabona nturakonekta amajwi, nimba ari bo banditse Misago ndabona ko utarakonekta amajwi, ariko na kamera ntaco bitwaye, ntabwo biba bikenewe cyane. Ariko message yawe yoshika Misago, nimba unyumva ushobora kuvuga, ariko urashaka nturakonektinga audio, voice please. Reka nsoma uyundi. Je nashaka kubaza ingene bakingira YouTube. Navuze gukingira YouTube, ugenda muri settings ya YouTube, hanyuma ukagenda ahantu bita kuri two step verification, hanyuma ukaza winjiza izo step ukingira na telefone yawe, nimero do telefone na device y'ahantu uri, aho ucubikingira. Utabishoboye naho bandanyishije ko video, kuko channel yawe itarakura nta uzoyikwiba. Niba abone maze gukura, maze kuronka subscribe 5,000 canke 3 uzoca undondera ndagufashe kuyikingira. Mugabo nk'ubu nta byago ushobora guhura nayo, niyo boyitwara guca ugura n'iyindi, kandi nta muntu ashobora gutwara YouTube ari iwawe, biragoye cyane, kiretse ari bumwemereye. Kumbure burya buntu bw'ubu message azabarungikira mukemera ngo tugomba tuha amafaranga, mukemera burya ubu message mubonye ntimuzoze murabufyonda, kumuzoze murabureka, burya ajya n'amavirisi. Komera mwirambire. Urakoze Jean Marie. Daniel, sorry nayisomye kandi nanayishuye. 17 SMS zose nibaza ko nazishuye. Zoom yananiye kweri, ariko ubutumwa nizere ko ubutumwa mwabonye. Ntabwo nageze mbona je, ubwo mbonye n'ubunyene vraiment nibaza ko ubutumwa bwaburenga ubu no abonye ndakubeshe kuri. Nimba warungitse kuri WhatsApp sinshobora kugira ubu, kuko ndi ngaha ndiko ndabafasha ibijanye na ntuzenya na YouTube.
nimba atari ibanga nka video washizeko bayiravye nka ventere aho uca uhembwa ngahe? Oya, mwe ndiko ndabigisha ibintu, ninde yakubwiye ko bahemba amasaha? Ntibahemba amasaha, bahemba views. Ushobora gushira kuri kamera ko ventere canke dizere amasaha 10 canke amasaha 20 cikamara k'umwaka, ata muntu ayiravye nta na kimuronka. Kandi urishize kutararonka ibintu subscribe canke subscribe canke ibi vya ntuzenya vya monetize watching time utarabironka ntushobora guhembwa. Kandi niyo bikwije urinda gusaba bakaraba ko za video washizeko ari ziwawe atari z'abandi bantu. Basanze arizo ko video za Daniel Mugisha no kwa Daniel Mugisha zikaba ziriho, mwico gihe ntibashobora guhemba. Hanyuma Emile bimenye Imana ndabona ubumengo ubu byo ari byiza, urashobora kuduga ku ijambo turabe ko amajwi yawe arengana. Ariko mu byo ariko ndabona hano umenga amajwi yawe ntashobora kurengana kabisa, nta mikrofone mbona. Nimba vuga twumve ko bikunda. Rero wowe urabwa, nakubwiye mu ntango udashobora kurabwa nk'abantu 1000, 2, 3 ku munsi, 5, 10, nta mafaranga wapfa warose kuri YouTube. Iyo niyo nyishu, kandi umva nawe makeya, n'abandi ko barabwa ni miliyoni, ibihumbi 100, ibihumbi birenga, bisaba kurabwa cane. Inyishu nayiguhaye. Rero abantu mugira ibishobisho byo gushaka kumenya ngo ayo bahembwa, kandi umva ntimurabigerako, ahubwo ayo bazoguha yose gira ingufu ukore. Icyo si kibazo cyo kubaza ngaha no kuri nta n'umuntu yakikwishura pe. Muzoshire groupe uzoza uradufasha mu gukora subscribe na views. Groupe ziruzuye, aha namarazi shizeko ngaha kuri Daniel Mugisha ha hejuru. N'ubu manuse aho fara ko groupe zibiri naberetse ejo, imwe irimo abantu 1000 iyindi irimo abantu 600, iyindi irimo abantu 440 ingahe. Uje nkoze groupe mu minota 5 bikwije abantu 100, kubera ko nyine bafise ibyo bariko barayironderamo. Rero naho ziriko manuka aho hepfo cubona zanditseko ngo Saudia Burundi ucu joininga, namanazi shizeko ngaha kuri ntuze yanje vya buri munsi. Groupe ni nyinshi ndazifise, mugabo kuvugira yose ushobora kuvugira yo kuko umwanya wo kubigisha no ngaha nyene sinshobora ko umwanya wo hariya ngo nongenze ngaha ntacyo no gukora. Kandi ahamba ndabaye umwanya ukwiye, nibaza ko icyo ufise cyose ngabura kibaza, ibisigaye hariya nta mwanya wo kuvugira. Iyo niyo shize nshirayo link y'ikiganiro, ibindi mukasha mumenyana uko nyene. Namahoro neza, ndakunda ukuntu utwigisha, Imana iguhezagire. Jagwari ukomere mwana wo mu gitiba. Sorry, nashatse kuvuga watching time n'ukuntu twozi kingira. Watching time nazo ukingira kuko ziba ntizikeneye watching time. Urinze uzigura zikaza zikajako ziba ziriko nyene ibyo gukingira abenezo, abazigurisha nibo barazikingiye. Na subscribe ntizivako, uvyo bimenye. Subscribe ntizivako, watching time ntizivako, niyo zovako ziragaruka. Ikibazo mfise, umuntu amaze kugura aba subscribe n'ama watching time acaza arahembwa gute? Ntisiwe kuko kwanka ko ahembwa. Ntikinashishuye yuko utangira gukora ushirako video kugira ngo ugeraho uzohembwa, kuko nubwo ubuguze bino bintu biguha uburenganzira bwo gutangira guhembwa, ariko kuva uwo munsi ibintu uzoshirako nivyo bizotuma uhembwa. Alright, ubiguze hanyuma ntushireko na kimwe, nta n'umufikiye Theo warabonye. Murakoze, umwanya nabahaye urakwiye. Time is time, umwanya n'umwanya. Kandi mu by'ukuri nagerageje kubasigurira, nabaganirije, ntimwahamagaye kuri WhatsApp. Buriya rero iyo ugomba ikintu nawe urigomwa, jewe nigomwa isaha yose niko ndabigisha, kandi umwanya n'umwanya. Nukuri ubushimashime n'ubugaya nawe nyene agaye, kuko navyo birabaho kumbure, ariko mugabo ntaco nabahakire nk'iki ndabahaye.
murakoze mwabyumvise yuko mu majambo make y'akantu bongerera ko nuko ugomba inka uryama nkayo, ugomba guca amafaranga kuri YouTube uritanga. Kugura YouTube ntucuronka amafaranga, ivyo ushirako nivyo biguha amahera. Iruhande yo kuyugurura hari gukora content ukaronka video ushirako, bikazoguha guhembwa amafaranga kuri YouTube. Ariko udashoboye kuronka ibyo ushirako, niyo wayuguruye nta mafaranga uzoyironkako, nuko bimeze no kuri. Rero ni waza barabikora neza ukayugurura ugatangira gushirako ibintu. Ikintu cya mbere babwira, ntiwoshira imbere amahera, ahubwo banza ushira imbere ko wotangira iki gikorwa, hanyuma kikazokugeza aho uzoronka amafaranga. Uvuga ati ngomba ntangire kino gikorwa kize kingeze aho nzoronka amahera. Ushize imbere amahera YouTube ikunanira. Nibaje batangira YouTube bagashiramo umutahe ngo bagiye kuronka kuyora amafaranga, babura views bariko barahemba abakozi baca bugara. Ariko ugiye wabiteguye neza uvuga ati reka ntangire buhoro buhoro, kumwe bivuga umukozi aze ngaho nabone ko nanjye tukiriko ndaronka, ariko turonderera hamwe dukore n'inguvu. Ivyo nivyo byenye bizoca bituma utangira kuronka amafaranga kandi imbere mu gihe gitoya. Nibaza yuko rero umuntu wese wafise akabazo kumbure ntamwishuye, ambabarire, ariko kandi umwanya uracariho, nzongera bategura ikindi kiganiro ari nko mwijoro, kuko ni ku murango kandi ndabona mwabaye bakeya kubera ko ari ku murango. Ariko ari mwijoro ndazi ko muri benshi, ndazi benshi bari ku kazi ubu, kumbure ni 18 ariko benshi batashe. Nibaza ko ibi bikwiye. Mwakoze kumpa akanya, mwakoze kandi kubaza, mwakoze mwe mwishuwe, ariko kandi n'abatishuwe namwe nyene mwihangane, kumbure next time muzobishura. Muhezagirwe, tuzosubira.